¿Alguna vez te has preguntado por qué las cebras tienen esas rayas tan únicas? No es solo por estilo. Resulta que esas rayas son una defensa secreta contra insectos chupadores de sangre. Los estudios sugieren que las rayas confunden a las moscas, siendo que les resulte muy difícil aterrizar sobre ellas. Imagina un enjambre de insectos intentando aterrizar en una discoteca. Caos total. Así que la próxima vez que veas una cebra, recuerda, esas rayas son su superpoder antimosquitos. La naturaleza es asombrosa. Para tu dosis diaria de asombro, sígueme